Pétur stofnaði bankareikning þann 7. apríl. 90 dögum seinna gat hann tekið út 45.220 krónur út af þessum reikningi. Nafnvextir eru 8% og spurningin er hvaða upphæð lagði Pétur inn á reikningin í upphafi. Sko, hér sérðu formúluna fyrir vexti sem er græn. Hún er græn. Vextir er það jafnt og höfuðstóll sinnum prósenta, sinnum dagarnir og það er deilt með 100 sinnum 360. Þetta er formúla til að reikna vexti. En þegar að ég vil bæta við höfuðstólnum, þar að segja í þessu dæmi þá ætla ég að taka út höfuðstólinn og vextina, þá er ég raun og vera að bæta við vaxtaformúluna hérna vinstra megin, þá er ég að bæta við höfuðstólnum. Þannig að upphæðin hér eru vextirnir pluss höfuðstóllinn. En ef ég bæti við höfuðstóllinn hérna vinstra megin sammerki, þá er það regla. Ef ég ger eitthvað öðru megin í jöfnu, þá verð ég að gera sama hinum megin. Þannig ég verð að bæta við höfuðstóllinn hérna hægra megin líka. Og það ger ég hérna með þessu hvíta pluss hái. Þannig að hér er formúlan mætt. Það sem búið er að bæta við höfuðstóllum beggja megin. Nú, setjum inn tölurnar sem ég veit. Ég veit höfuðstólinn pluss vextina sem er þessu upphæð, 45.220, upphæðin sem tekur út af reikningum sínum. Ég veit ekki höfuðstólinn en ég veit vextina, 8%, 8 af 100, og ég veit dagana sem eru 90 dagar af 360. Ok, nú get ég reiknað þennan græna part, 800 sinnum 90, 360. Ég get reiknað þetta bara út og þá fæ ég út 0,02 og það er sinnum H, af því það er sinnummerki hérna uppi. Og svo kemur pluss þessi viðbótar höfuðstóll sem ég nefndi áðan. Og hafði huga, þetta er 1 H. Þannig að ég er að fara að leggja saman hérna 0,02 H pluss 1 H sem eru samtals 1,02 H. Það er allt saman jafnt og þessi 45.220 krónur. Þannig að næsta skref er að losna við þetta 1,02 í burtu á H-inu til að finna höfuðstólinn. Það ger ég með því að deila með 1,02 og gera það báð megin. Og þá fæ ég út að 1H eftir að þetta 1,02 er farið, 1H er það jafnt og 45.220 deilt með 1,02 eða 44.333,33 krónur. Ég átti eftir að setja eininguna krónur hérna sem er þá höfuðstóllinn.